İçine girdiğimiz beladan kurtulamayacaksın, anlasana. Bırak kadın, bırak! Korkak. Korkaksın sen. Bir zamanlar ikimizin de içini kemiren ihtiraslardan korkup durursun. Lakin şunu unutma Gündoğdu. Bizim ihtiraslarımızın bin beteri onlarda var. Sus be kadın, sus! Gör artık olanları, gör! Gündoğdu Bey'im. Marazlısın kadın sen. Senin aklın marazlı. Bana bunları yaptırdın ya. Allah versin senin cezanı. Çık o pis ellerini. Er ya da geç hepinizin ne mal olduğu çıkacak ortaya. Çıkacak! Allah senin aşkın olmadan bir gün bile yaşatmasın beni. Allah bize ayrı olmasın yiğidim. Al kardeş su iç. Beyim. Aykırı olmadan nefes almak bana haram. Hayatım cehennem oldu. Onu çok özledim beyim. Çok özledim. Ay kız bacım şehit olmuştur. Ölü değildir. Diridir bilesin. İnşallah sen de vuslata ereceksin Turgut abi. İnşallah.